Shalom. Shalom. Horasma di hamu sude ruasni huriata naro nuaeng rap marsaor mamuji tuhata di parmingguan di son sian HKBP Bandung, Resort Bandung, dohot nasian live streaming. Kami parhalado mandok selamat hari Minggu madihita sude. Selamat hari Minggu. Ia goarni mingguta sadarion ima minggu letare marlas niroha mahamu. Dohot topi marparange songon aka anak hati uron. Sai di pasu-pasu tuhatama parminggota sadarion gabe las niroha di goarna. Tapasada marohata di bagasan tondina tabongotima tangiang nahohom. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 20 tolu ayat sada sahat tolu. Hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon, amen.
marlas ni roha mahamu rap dohot Jerusalem, jala marolopolop mida ibana sudehamu, ale akka holong roha di ibana, marlas ni roha situtuma rap dohot ibana sudehamu, ale akka namarsak roha mida ibana na sailaon, las dorohaku di akka nama dok tu au, beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami na di Banuang Gijang, para si roha na sumurung di sude jolma, dang di olaniho anakmu nasasadai, di lehon hodo ibana humopop hami, mamorsan dosa nami, sahat tuhau na pinarsilangi, say patogu marohanami, asa unang ganggu rohanami, makaporsyai, hasesaan ni dosa nami, asa unang madele hami, ala ni dosa nami, alay, asa positutu rohanami, di asi ni roham nagodangi, marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amen. Hidup Tuhan Yesus Tuhita, kamu dopanon dan diportibio, Tuhan masih nonang tunaholongi, asa tuntiur dari lampungi. Hidup Tuhan Yesus Tuhita, kamu dopanon dan diportibio, Ariana Hongin marsinondang main sangap di Tuhan dimakan. Patik ni debata di minggu ta sadarion imasian sada Yohanes sada ayat pitu. Alai molo taparangehon hatiuron songon ibana na dihabagasan natiur saur dohita sama hita jala dipayas mudar ni Yesus anak nai dohita sian nasa dosa. Idosa hatna atau ngrakma hita madok ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Roh Yesus modalo, jangan mahiui, lam lumaduri laguna rohani. Mereni hobinar sila, dauni saliti, Tatopotima dosata nagodangi tu adopani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargogo na sohatu dosan, sitopa nasana adong paruhum na tigor,
na manguhumi jolma manusia, naro dohami tu jolom manopoti dosa nami, akan nahu ulah hami marhitesian pangalosian nami di patikmu, ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang sian pakkatayon nami nasorot ture, rodi pangoloin nami dihisap-hisap ni rohanami, natamasi tutudo honahuhum hami alani dosa nami i, alai natar sol-sol bagi dohami nuaeng alani i, asi maroham dihami ale debata nami, pardenggan basa jala parasi roha do ho, alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami saluhutna, jala suruh matod di perbadia turohan nami be, asa tarbahen hami manguloi ho, di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabesahat hami tuhanguluan nasora suda, na pinar-pinar bagami di akan naporsea, di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonondo hatani Tuhan Jehovah nunga diarsahi ho au marhitesian aka dosam. Jala nunga dilojai ho au marhitesian aka hajahatonmu. Ahus tutu ahusat diri manalesei aka pangalosyom alani hadirioku. Jala dang behu paingot-ingot aka dosam. Hasangot pan madidebata nani gijang. Amen. Epistel di Minggu ta sadarion imasian sada Samuel 10 onom ayat sada sahat 10 tolu tajahama marsikat sorin ayat 10 tolu anon rapma hita majaha. Dungi ninna Jahobama tu si Samuel sadia lelengon ho marsak taringot tu si Saul nong pola hubolohkon asa unang beraja ibana gumonggom Israel. Gohima sahanmu dohot miak jalala hoho naing suruhoku ho tumopot si Isai isi ni Betlehem ainunga ho pilit au sada sian aka anakna bahen raja. Dungi ina si Samuel songon dia mabakap si ai begeon si Saul mabaritai jadi mo nama dungi ina jauh untuk anak ibu sada jala donon lang amele tu jauh badoa baik Ikon pioonmu huhut si Isai tu pameleani dungi ahu pabotohon tuho manang aha si bahenomu ikon miahanmu di au manang ise si dohonoku tuho. dungi di bahan si Samuel nani dono jauh jala sahat di mana tu Betlehem jadi tarso situ akasih Tuhan intai menjempah kon ibadah uhud itu kata memang Dungi nina ibana mah hademahon do laho mamele tu Jahoba do au umbahen naro manguras mahamu asarohamu dongaku tu pameleani
Dungi diuras iba nama si Isai dohot aka anakna laus dipiona sida tu pameleane. Jadi masuk kasida dibereng ibana masih ada. Tapi dina kasihnya Alai didok Jahoba ma tu si Samuel unang ho mamereng turupana manang tutongam ni dagingna ay nunga ho bolokon anggo ibana ay dada marguru tu parnidaan ni jolma iyang go jolma rupa dona di idana alai iyang go Jahoba rohado di bagasan dona di idana. hijau sisai masih ada. Jalan dokon ibana mamusian curi sisam. Alai dina sesampai. Ibana pedang na pinilit. Dungi didokon si Isai ma si sama mamolus alenin na si Samuel mamuse ibana pe laos na pinilit ni Jahoba do. Jadi sohoni didokon sisai itu aka anak na mamusian curi sisam. Alai dina sesapel sisai. Dan aduk na pinilit jauh kasihan kasidai. Dungi ro muse hatani si Samuel tu si Isai holanot do aka anakmu dungi nina iba nama tinggal dope yang go siap pudani jala idama marmahan biru-biru do ibana jadi nina si Samuel matu si Isai suruma mangalap ibana aidang tagamon hundul hita laho mangan dajolo ro ibana tuson. Jadi disuruh mana mengalami mana alai tararan dari di doa pana soro di mana ini nina jabu hehe ma mia hima ibana ai iman ibana. Ayat 10 rap mahita manjaha jadi dibuat si Samuel masahan parmiahan jala dimiahi ibana di tonga-tonga ni aka hahana dungi songgok mat di Jahoba tu sidau olat di sadarion tu joloon dungi borhat mas si Samuel ido sahatna martua do na tumangihon hatani debata jala na upeopsa amen. Tahati dakon ma hapor siaot tai songon na hinati dakon ni dongata sa hapor siaon di sandok portibion rap mahita mandok au persea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangi dohotano au persea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di parbadia adorang soha bubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hopina silang na tuat tu banua turu dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo
Lauhudu tu siamun dia bata Jehovah. Mamanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au pot sea ditondi perbadia. Jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Dohot dia sesain dosa. Dohot dihatai na mandok. Mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate. Dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Shalom. Jahonon nami ma titing di minggu ta sadarion, ima minggu letari,
Maret 2026 pukul 10.00 WIB. Naparjolo pertangyangan daerah hari Rabu 10 Maret pukul 10.00 WIB. Sada daerah Toludago nama Jabui Amang Hans Siregar Inang Rut Boru Tapu Bolon Inganan Ruang Serbaguna lantai 2. Napaduahon daerah Opat Sarbuncip nama Jabui Amang Junior Siahaan Inang Siti Boru Manurung Maringanan di Jalan Lapis Lajuli 140 Siabe Setiabudi Regensi Blok C. Napatuluhon daerah Hualu Bypass Timur nama Jabui Amang Leonard Tambunan Inang Situa Grace Boru Aritonang Maringanan di Jalan Riung Jembar Sada nomor 2. Napaduahon pelean khusus di Parmingguon Sadarion papungo pelean khusus dohita laho mengurupi dana pembangunan gereja HKBP Simangambat Lasmarohatta Pasahatone. Napatuluhon Pabohalon Gurukor Dewan Marturia HKBP Bandung Patupahon Pabohalon Tuaka Gurukor Nabaru Marsiajar Ulauni di Patupa Ganup Senin Mamuka Siat 30 Maret Onom April Dohot 10 April pukul 10.00 Sahat Rodi pukul 10 sia 00 WIB. Maringanan di Ruang Serbaguna lantai 2. Akabu-abu anagok boema di ida di warta jemaat. Naparpudi imana paupaton libur nasional dan cuti bersama. Siala libur nasional Hari Raya Nyepi, Idul Fitri, dohot cuti bersama. Kantor Nihuriata tutup sian hari Rabu, Sahat tu Sabtu, tanggal 10 Sahat Rodi 21 Maret 2026. Alani sada barita dohot parhepengon tutiting 22 Maret 2026 lumabatna di Pasahat di hari Selasa 10 Maret 2026 pukul 12.00 WIB. 2. Ulaun kategorial non kategorial dohot pertangyangan daerah di hari Kamis Sahat Rodi Sabtu 10 sia Sahatu 21 Maret 2026 Mas Sohot Majo Songonima titing di bagasan mingguon Tuhat tama nama masu-masu.
Marende mahita sian buku ende nomor 404 ayat sada rodi udutna uhut tapapungu pelean sada A dohot sada B. Martang Yang Mahita,
Dami ni mata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti aka hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Hatani Tuhata jamita di mingguta sadarion. Ima natar surat di buku Efesus bidul 5. Mamukamai sian ayat walu sahatu ayat 14. Songonon ma tarsurak disi tapayuti hutma. Aina holom dohamu na jolo alay tiur do anggon waeng di bagasam Tuhani. Marparangi mahamu songon akka anak hatiuron. Aina sahabasaon dohot hatigoran dohot hasitongan. Ido parbueni natiuri. Tak kasih hamuma manang dia lomoni rohani Tuhani. Unang masaur hamu tuaka ulaon haholomon na suada parbuena, picang hamu akai tagonan. Ay gari manaringoti na niula na sida di nabuni gari hailaan doi. Alay gabe patar doi saluhutna, tinoruan ni natiuri, ay nasa naung di papatar tiurmay. Di baheninin na do, tarsunggul mahona tarpodom, jala hehe masian akka namate, gabe sondangan ni Kristus maho ido sahat na. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Sadarion nunga masuk kita tu minggu letare lapatan na marlas nyiroha mahamu. Asa marhite guarne minggu tahun di jodoh hita asa marlas nyiroha. Boasa marlas niroha, molo somal na jolma marlas niroha, ala dapok berkap duati, ala tabasinamokna berhasil akka usahana, dohot maluasian akka parmaraan. Alai dinamar letare hita berbeda sukacita yang mau dikatakan. Las niroha na songod dia doh, puasa hita diajak marlas niroha, ima ala nunga gabe anak ni debata hita. Nunga gabe anak hatiuron hita. Marhite di palua tu hatta hita sian akadosa. Dohot sian gonggoman ni sibulis ati. Jalai doranak kanian. Ede natabigi sian pungulan sia dohot pardikuta ati. Mulai dok nakide duay. Tarbegi olop-olop ni nang rotu Jesusi malua sian dosa do. Nang ro tu Yesus idok mesiah sonang nai ni kan sukacita itu ya las roha alan yaha ala nunga di palua sian dosa jala pardihuta penakane idokaha walaupun dunia berselimut awan gelap tapi sinar Kristus meneranginya nina sarupa doate artina dung roh Kristus di palua hita gabe ianakon nama hita gabe di bagasan hatiuron mahita. Tetua manginanga lanong di palua hita sian hagolapon ni dosa. Jala diain hita gabe anakon ni tuhata. Dang mian behita di bagasan haholomon. Kita tidak lagi hidup di dalam kegelapan. Alai di bagasan hatiuron nama. Alanido di bagasan turpukon di hapahun Apostel Paulus tuhita bahwa kita adalah anak-anak terang ya. Anak hatiuron nina di ayat walu. Jadi mulai disuku kita ise dohita. Marhite topik minggu dohot marhite jami tahun dipaingot kita akan identitas kita ima akka anak hatiuron. Anak-anak terang. Ise hita akka anak hatiuron, anak-anak terang. Jadi nungata jalo be status baru, identitas baru gabe anak hatiuron dang anak hagolapon be. Alanido di jodoh hita patuduhon ngolutta songon akka anak hatiuron ya. Berarti kita meninggalkan kegelapan hati. Tapatuduhon mangolutta songon akka anak hatiuron dang be anak hagolapon. Amang ginang kurian itu hapta na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Naholong dohot natiur dang boyondom. Ya. Naholom dohot natiur dang boyondom.
Molo tabuan na tiur, manang ro na tiur tu naholom, magodo, naholom. Budo ta coba kan? Molo tabuan lilin, tagalaki lilin, lau hitap tu ruang gelap, tong dope gelap bisi, daung begabe, gabe tiur mago naholomi, dak tarida be naholomi. Alai na tiuri nama tarida. Jadi dang boe naholom dohot na tiur mardomu ade. Alanido dison, hidok diet walu, ay naholom do hamuna jolo, alay tiur do anggonuaeng di bagasam Tuhani. Marparange mahamu, songon akka anak hatiurun. Memang dahulu kamu adalah kegelapan, tetapi sekarang kamu adalah terang di dalam Tuhan. Sebab itu hiduplah sebagai anak-anak terang. Rasul Paulus disopai ngoton halak Kristen di Efesus, bohado ngolu nasida adorang so masuk dope barita nauli tuluati. Ima didok aina holom dohamu najulu. Ya jadi hatani si Pauluson dang nama dok dang bicar dope mataniari di luati ubain holom, bukan seperti itu. Ya. Manang dang ro dope listrik dak songoni alai nanidok nana holom di son ima marparange dina holom dope nasi. Songon dia do marparange dina holom. Songon dia do kapangalaho dina holom. Molo taida sian ayat sebelum na manginang, ima sian ayat tolu sahatu ayat onom. Mereka masih hidup dalam percabulan kecemaran, keserakahan, penyebaran kata-kata kotor, kebohongan, dan penyembahan berhala. Ima ngolu nasida. Mian di bagasan harorangon pangahution, ya, akkasihailaonoton marhata baraksi nasida, dohot akkana asing. Itulah kehidupan mereka. Sebelum yaitu mereka menerima Injil. Sebelum Rosi Paulus. Alanido dison dengan sangat tegas dison Paulus paingoton nasida asa nean ati unang be mangolu nasida di bagasan haholomon ati. Tapi bagaimana mereka mengubah, meninggalkan kebiasaan lama, parange na buruki, parange na holomi. Bahkan sangat tegas Rasul Paulus juga mengatakan untuk tidak melakukan kontak dengan orang-orang yang masih melakukan praktek-praktek tersebut. Jangan berkawan dengan mereka nina di ayat itu. Di baheni unang mahamu gabe dongan satohap nasida bayakon. Unang mahamu gabe dongan satohap nasida. Tatinggalhon mana holomi ala nunga gabi anak hatiuron hita. Marparangi mahita songon anak hatiuron. Molo marparangi songon anak hatiuron dang tarida be na holomi. Jadi songon sadaingan anak kaning dibuat tu silili manang lampu gabe magodo na holomi. Jadi anak hatiuron ikon marparangi di hatiuron manasida. Ima parange naung manada dia do napatut siulahonon takas maditada nahina porsiaonna jala dang jupang be ganggu dohot biar ni roha di ngoluna ala nunga gok las ni roha gok olop-olop dia akan mantap melangkah ati tersongok kita do molo dinagolap pitarang taboto manang natu dia hita lao manang na tiba-tiba mati lepu kan itu ay di nak kaning nita kan dadak mahita alay holan rosi nodangi taboto ma tu dia mangalak kahita aha siulah honota jadi songoni manak kaningan halak naung mangolu di bagasan hatiuron goklas ni roha ate dia sudah tahu melangkahkan kakinya ala nunga patarbe idaon celata ida mamsi aka anak hatiuron marparbuedo nasida ate. Jadi parbue di hatiuroni imari dok naking dison habasaon dohot hatigoran dohot hasitongan. Laos boy matakas atusanda manang dia lomoni rohani Tuhani naikon siulahonon na ima tabereng diaya sia. Tabereng diaya sia. Amanginang paida majolo bawa tadaon ma anak hatiuroni marhite parbuena. Itu nak kaningan.
Nahurok kami tadaon mahalak marhiti parbuena. Dia parbuena, ia parbuena, ima taberang dison nakaningan habasaon nati. Habasaon. Habasaon hatigoran dohot hasitongan. Taida maahado habasaon. Marhiti hatan itu hata. Dipaingot kita bawa habasaon ima kebaikan atau kebajikan. Ya, kebaikan atau kebajikan. Jadi adong madison holong, adong madison empati, adong madison keramahan, adong madison kepedulian. Jala burjudo on mangurupi halak ati. Basado on tu akka halak na asi. Jala maniru tu hatta Jesus don dingoluna. Na buas mangalehon saluhut na tu jolmai tarlumobi mangalehon aha. Hosana sadiri laho makokop jolmai. Jadi anak hati uroni ima halak na nabasa na burju. Hidup di dalam kasih. Hidup di dalam kasih. Jadi mangolu di bagasan habasaon ima parbuena sada. Na paduahon musena ima tadaon ma anak ni hati uroni marhite haburjonna mangulahon hati gora. Ya. Dia hidup dengan integritas penuh, jujur, tidak curang, tidak mengambil yang bukan haknya. Alai mangalehon hak ni de bapa dohot hak ni sude jolma. Onma nakaningan ade. Baru napatuluhon dison dia do parbueni hati uroni ima mangulahon hasitongan kebenaran. Jadi ngolunion menurut standar Tuhan ade. Menurut standar Tuhan do ngolunion. Jujur di sudeulaonna, jala karejo sungguh-sungguh bekerja seperti untuk Tuhan, bukan seperti untuk manusia. Jadi yang merpangaiton, alai dia bekerja dengan tulus, dan adong dison akka udang dibalik batu ade, tidak menyebarkan berita-berita bohong, tidak mau mengikuti hal-hal yang gelap, tetapi dia selalu menyuarakan kebenaran. Dia tidak menyuarakan hal-hal yang gosip dang oloon akka marhata gabus imana kaningan. Jala namangihut muse parbueni anak hati uroni ima dia bolokon ngoluna sian ulaon haholomon. Dia tidak lagi bergaul, dia tidak lagi terdapat dalam pekerjaan-pekerjaan gelap ade. Jadi dia bolokon sude ulaon haholomon sian dirina nang sian zabuna. Jadi udang adong behita manginang na terlibat dia ka ulaon haholomo nati akka dia mai unang beadong atong na terlibat nga Kristeni mana mulai na jolo alay olo do pe marhua mardatu ati unang beadong nalaw manoba akka sumangot ni akka opung na ati mulak tuhuta majalo pasu-pasu siya nakka imanak kaningan ya sumangot ni akka opung na roro pe itu siya ti ibuan geleng ibuan akka pahopu eta mulak kita jiarain na. Dung sahat di si martangi yang mana sida, pasu-pasu mau pungaka, poparamon ni namuse ate ini. Ini masih banyak yang seperti ini. Unang beadong nama niok akka jimat-jimat, pajaga ni daging. Ya, mana yang tamereng di son. Jala unang beadong namar saur tu akka ulaon haholomon, dohot akka na asing, ulaon ni sibolis doi ate. Ulaon ni sibolis doi. Jangan lagi terlibat dengan hal-hal seperti itu. Alai bohado hita. Nakaningan mangula di bagasan hati urun dang be di hagulapon. Amanginang nahinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Taida mamuse bohado asaboy hita tarida gabe anak hati urun. Bohado asaboy hita tarida gabe anak hati urun. Ido dia 10 nakaningan. Tak kasih hamuma manang dia lomoni rohani Tuhani. Ujilah apa yang berkenan kepada Tuhan. Itu asaboy hita gabe anak hati urun. Mari kita uji. Tak kasih hamuma. Dia lomoni rohani Tuhani. Ujilah apa yang berkenan kepada Tuhan. Talului dia lomoni rohani Tuhani. Talului dia lomoni rohani Tuhani. Unak kola lomoni rohani amata diboto hati. Unak kola lomoni rohani inata diboto tersongon manuk itu kan. Hasuluan dia mata don. Ujung tadi di papulik bilalang nak, gitu kan? Hati-hati nah ini.
Menangap tong. Tapi kita juga harus tahu ya mana yang menyenangkan Tuhan dalam hidup kita. Jadi tak kasih hamuma manang dia lomoni rohani Tuhani. Dison dipaingot nanti. Jadi udah nak kaningan. Asa bui kita gabe anak-anak terang, anak hatiuron. Kita harus menguji segala sesuatu. Apakah ini berkenan kepada Tuhan? Lo mau rohani Tuhani mau lo hulaho, no sogo rohani Tuhani. Molo margabu sa lo mo rohani Tuhani. Molo na margosi pulo mo rohani Tuhani. Molo lado pe amarda tu lo mo rohani Tuhani. Manang molo hulau songonon apakah itu menyenangkan hati Tuhan? Itu nak kaningan. Ujilah tak kasih hamuma ninna marhite turpuko. Huriani Tuhan ta nahi naholongan di bagasan Kristus Yesus. Taida mamuse marhite ayat 10 sada. Jalan nunga hodok nak kaningan. Dang boy mardomu hatiuron tunaholom ya ini. Dang boy saor ima aka anak hagolapon dohot aka anak hatiuron ya. Dang boy. Jadi adong do heahus jahas ada cerita mardongam mama taniari dohot gua ate. Molo gua kan tabo tunaholom don. Jadi diceritaw mardongam manesida mang nabo hacara na mardonga pokok na mardongam manesida ate. Terjadilah undang mengundang. Roma mataniari madok. Idok mak gua. Roma hoda martamu tu jabukin na. Asai werekuan non baga nai jabukinin na. Terang benderang semuanya imat tong idokon. Olo ropiau alai ikor rodo hotu tu jabuku ninna guaon maaf tong. Di taboto kan gua sangat gelap ati. Jadi tohodo di perdonganon nasidaon Roma tong guaon madapoton mataniari ate. Ibereng matutu sude sangat bersinar, sangat indah, terang benderang. Wah ini benar-benar terang seperti yang kau katakan. Sungguh sangat menyilaukan. Om maidok guaon tu mataniari. Jadi marsogok naik gantian mamuse berkunjung mama taniari on tu jabuni guaon ate. Alai dong masuk mataniarion ke dalamnya, ia menjadi bingung, ia menjadi heran. Ido kibana ma, ali guain. Ido koko ingananmu tempat yang sangat gelap. Holom situ tuh ido ko ingananmu nina. Di manakah letak kegelapan yang kau ceritakan? Ternyata di sini terang sekali nina. Ima didok mataniari. Tian ceritaon takas taboto, bamago no na holom, dibain, natiur. Ba memang dang tarida betong nagulapi, ala nung ngaro mataniari natorangi idona kaningan. Jadi gelap tidak akan pernah dapat menguasai terang. Tapi terang itu akan menguasai gelap. Ido na terjadi ate, sian cerita nak kaningan, persahabatan gua dan matahari ate. Jadi udah kaning dang boy saur, dang boy mardomu nagolap tu natiur. Jala di ayat 11 1 ayat 12 idok dijamin tahun. Asanean di nasubui marsaur imana kaninga dang boy mardomu ikon nagolap tu natiur dang namadok asa madau hita sianak kahalak namian dope di haholomun ya. Jala holanak kana tiuri marikot lapatanda. Kita juga bisa ya ini ikon rodo hitak tong manodangi nasida. Ikon rodo hita manodangi nasida. Ya. Unang gabi dangolau-lau tu sini ta ate. Aleng ataboto naking mereka hidup dalam kegelapan. Tapi kita mari datang. Tapi mari kita datang membawa sinar kita. Itu kan asa tasodangi nasida, asa nasida pe gabe tiur maatong ate. Asa gabe tiur. Alani ido ikon boy do hatiuroni tabuan lau manodangi torop halak namian dope na dihaholomon. Ikon marsinodang matunguluta dohot parangeta marhiti sodang nasiam tuhata na ikon buanota muse laho manodangi ngulun ya kadongan nama karikoton sodang ni tuhata. Ido tugas ta ya. Ido tugas ta ido lauta marparangi songo ka anak hati urun, kita membawa perubahan, ya. Nagolap nakingan, disodangi natiur, kan membawa perubahan. Nagolap bidang tarida pe alay, gabe tiur masude, gabe tarida mak manangah pe disi.
Jadi tugas tanah kaning kita juga adalah membawa sinar. Kita juga harus membawa terang. Moloi tabuan dosot dang hatiuron nadong dihita. Patar masaluhut akan rundut di ngolun ni jolmai narikot paulion. Jala tubuh maroha nahehe madapoton mual hatiuroni ima Yesus Kristus. Ya, jadi tugas kita, tugas tadoi. Gabe sinodak kita. Mari kita bersinar ya. Unang tatutupi etok sinar teh. Ini kan? Mulai baik kamu lilin ditutupi hamu misalnya. Adak dari dah. Jadi ikon patuduhonot tado sinar tayate. Asa boy mengusir kegelapan. Itu nak kaningan songon matahari na Roma dapoton jabuni gue nak kaningati. Gawe sumisima hagolaponi. Atau ngamanginang marhite ima terpukta dohot marhite topik minggu marparange songon anak hatiuron hidup sebagai anak-anak terang. Itulah tugas kita. Itulah tugas kita. Ido ulota bicara dilihat Tuhan taruh pedi kita kesempatan margogo mahita lau patuduhon sinodang tadi dia pehita baik sebagai orang tua baik sebagai anak dimanapun Tuhan tempatkan kita bekerja. Mari kita tunjukkan, mari kita perlihatkan terang Kristus yang ada di dalam diri kita. Hati songon matani hari tu bulan doyati molo bulani dan adok sinodang na nasian ibana sadiri. Tapi itu berasal dari mana? Dari matahari. Alai molo mar sinodang bulani buhado tiur do tabereng tiur las rohat. Tapi lagi molo di huta holani do ngapol tak bulan dinna las doroha lau ima tua lama nate marede martuba dohot akana asing. Nah tapi memang di kota anu ngajarang tabereng ima bulan namar sinodang ati. Sudah jarang sekali. Alayom manakaningan tugas dan tanggung jawab kita ido di paborha do hita gabe sinondang songon akka anak hatiuron tapatuduhon ma ima sinodang tay songon ede 720 naeng mar sinondang ngoluku di igil Yesus. Manang di dia peau ya. Manang di dia peau totong huingoti tiur mar sinondang pala tay dehon alanda habisonan non ido edet taat. Tapi kita ingatlah itulah tugas kita bagaimana kita hidup sebagai anak-anak terang. Tunjukkanlah identitas kita, tunjukkanlah status kita bahwa kita adalah anak-anak terang ate. Unang B adong namian di hagolapon tapangido magogo siap tuhata asamar gogo hita lau manaluhon hagolapon asamar gogo hita menunjukkan sinar kita dimanapun kita berada. Amin martangiang mahita. Mulia tema di huale Tuhan marhiti hatam nabadiai. Di paingot hodo hami ima di status nami, di identitas nami, ima akka anak hatiuron do hami. Ala nunga di paluaho hami sian haholomon di dosa. Ido mampai kami marletare, marlas nyiroha, marulopolo pali Tuhan. Gabe mangolu mahami ali Tuhan di bagasan sinodang. Ali Tuhan pargugoi hami songonak kaya nakom laho ale Tuhan patuduhon sinodang nami idi dia pe hami asa unang adong nama kukupi ale Tuhan asa unang adong ale Tuhan nagabe gali atong ale Tuhan marhiti sodang nasiako pakke mahami tutu gabe sinodang di ngulu nami sigano pari mulai tema ale Tuhan ale lo suruh pe hami marpungu patupahon parminggon nami ditikyon jala las rohanami tutu ali Tuhan. Marhiti hatam na manugyuk kami asa marlas ni roha. Totong tutu ali Tuhan terjauh kami marlas ni roha di ngulu nami on ahape namasa. Ala nung ali Tuhan dito buso kami. Atong ali Tuhan tungguli roha nami totong asalam tabba ringgas nami tabbalas ni roha nami mamuji pasangapo ali Tuhan di gulmit ni ngulu nami saluhutna. On mahami ali Tuhan ruas nyuri am pasu-pasu mahami. Mulai si anda danak saat tu lanjut usia. Tabay hahi pasun gajang ni umur. Pada kaparmaran parsahitom. Pasu-pasu hami dia kaulaun si ganupari. Pasu-pasu di tonga-tonga ni keluarga li Tuhan. Patiu roharot pikiran nami ali Tuhan mangulahon lomoni roham. Asa keluarga nami, asa ulon nami ali Tuhan. Gabe aka ulaon dohot keluarga na terberkati hami. Ali Tuhan hubak kami ma nangakayanak kon di huriam ali Tuhan. Mulai si anda danak sahat tunang magodang.
Akan amar sikola le Tuhan, mar kuliah, ajari tuturi nasida le Tuhan dia kapar sikolana. Asa boy nasida sukses berhasil meraih cita-citana. Alai totong mana sida gabe terang gabe sinodang ale Tuhan dia kapar sikolanai. Patuduhon status na songon akayanakom. Akan amauli karejo leon par karejuan. Akan nong cukup umur berumah tangga le Tuhan leon jodoh na seiman na setia na makabiari tu po. Na totong siutok ko ale Tuhan di ngoluna na sohiama na dikok ko ale Tuhan. Songoni male Tuhan akan rumah tangga na makasih holi hagabeon lehon male Tuhan ditiki halehetana. Ali amang pardenggan bahasa ubah kami akaruas nyuriam. Na di bagasan parsahiton na piak di podoman di rumah sakit. Mana ngadongak kasih solhot nami ali Tuhan. Na amar sahit keluarga nami ali Tuhan. Tuhoro banon nami. Apehot tangamu na labok na guwaso ali Tuhan. Mananggali sahit na sida. Mangalehon gogo. Molo marsahit pamatang na sotong marsahit to dina. Dangarok sahit na paborap tu di adopanmu. Dangarok sahit na paliliku ali Tuhan. Moloy doko malum dua ali Tuhan. Atong parguguyak ke keluarga mengurus akan amar sahid. Asa unang gali ali Tuhan. Ali totong ali Tuhan dikuatkan dalam Tuhan. Ali Tuhan uwa kami makarus di dalam nama rukil urupi di parukilonna. Asa monang ibana jala ujung nama rolopolo mamujiho. Songoni akan berduka cita ho mana malehon apul-apul nasiakoi. Ali Tuhan uwa kami manang karwas nyuriam nama las nyirohap. Marhitia kaulang tahun. Baik ulang tahun kelahiran atau pernikahan. Di minggu nale Tuhan manang disadarion. Homale Tuhan na totong mana bay umur nagadzang dohot hahi pason. Jala ale Tuhan na mangajari ibana. Maka mulatehon ale Tuhan. Basa-basa nong nilehon mo ima umur nagadzang. Maka mulatehon di bagasan roha na bisuk. Atong saat di homahami ale Tuhan ale jumolo. Sisa dosa pangalosyon nami. Asa talupa mi manjalo asnyi roham. Jalo matang yang namion. Holan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Marede hita laus tapa sahat mapiliat. Mai marsino dangoluku digil Jesusi manang di dia pea toto
Tatangya kon mapiliata ali di mata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan di saluhut silio lehon na denggan. Dot na sauli basa na mauli utus. Hupasat hami masya nani lehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalan ramoti. Aso parhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asala putada hami godang ni silolehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mitu diruri pamataku. Osadohot kukuki ruri saluhut anakku. Upasahan itu Yesus aku Ali amanami na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa hidongan amar dosa tu hami. Unak kami tu gihon tu pangunjunan, palu ama hami sian pangagok. Ayo dona puna haraja Mula mahamu di bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu siam tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sondakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asim marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasoron madamena tu todim. Amin. Tuhita lansia ate foto bersama kita bersama